Mwaswera wanji nonse. Tiyeni mosatayitsana nthawi tionere zimene zikukambidwa mu clip iyi. Zikuoneka kuti mavuto afika posauzana mulamuliro wa MCP. Kodi pa 16 September anthu asankha ndani? Musayiwale kupanga comment, like, komanso subscribe. Amayi ndi abambo tikamati MCP boma limene sili kudziwa kutsatira administration ndi zimenezi cabinet 0 a president amati sakudziwa kalikonse katikati mwa ulendo wetu katikati mwa ulendo ngomanena kuti boma tikusintha boma pa 16. Haleluya. Tikulisintha palibe atalikakamira enough is enough. Muno ntsiko tili ndi bungo la Roads Authority. Zimautsu izi zakula Malawi yonse mene zikuonekera apa. Pena pali pose zilipo. Kodi ntchito ya Roads Authority ndi chiyani? Mukungodya misonkho yathu. Akutidyera misonkho. Ngozi zikungochitika m'misewu ya Malawi. Minister Jacob Hara ndi wokula mtima tikamamuuza zinthu amatifa ya phokoso. We keep having these very difficult weather conditions, and so our infrastructure, the way we design it, we cannot have a one size fits all kind of like design that would work somewhere else and here as well. So it means that we have to do purposely designed infrastructure that should be able to handle the weather conditions in this part of this country. So yes, you're right, at Beleo we had problems there last year. The reason why that took us a little bit of some time is because we had managed to have a deal, as I said, with World Bank to do the whole road from Tabwa all the way to Bangula there. And that will be a new road which will be resilient to all these weather conditions we are talking about. Coming here, we were split between two lines on whether we needed to add more spans on this bridge because of the difference, change of course of the river, or indeed just do a backfill and do what we call river training to ensure that we bring the river back to its original state. And so we were here with the engineers to have a few discussions and map the way forward and see what's the best. And so what we have decided, what we think we can do, is to train the river, try to push the water back to its original course, and then do a backfilling, a permanent backfilling. Kodi nanga mautsu wawa waikapo ndi mangochi? Waika ndi mangochi? Ndikanena ifeyo M1 yateratu next week ndufuna ndikasambe muzitipwa za mu M1 msewu wakaronga chitipa. Uja wina wake amati akaima pa platform abwana Chakwera tukuthokozani mwamanga nsewu wakaronga chiweta. Lero wasanduka maiwe wowetera musomba.
anduna abodza mukumva bwanja achako bohara kwanu nkukhala kumpoto kuno ndikumalepera kuchita deliver a president kulepera deliver ino anduna ndiye zero mutandiza chani ya Malawi kodi pa kampeni muziyankhula chiya muyankhula chiyani taonani tabwera kuno anthu aziti bwanji anthu muno moyenda galimoto anthu amayenera aziyenda umu mapedestrian umu mavuto Malawi pa 16 September zisinthe mena nanenera Chilima komaso pa 10 Juni tikupita kuchikangawa tiawanesa Malawi pamene anafera Chilima nkhalango yowirira Malawi Authority mukutidyera misonkho yathu pamodzi ndi boma lanu lolepera. Ine ndine Right Mangochi mundione maministala mundione Chakwera ndioneni ndayesesa kuyambira 2020 kuti mwina inu mumvera alangiziana kungotidyera misonkho sizikukwira ntchito iliyonse kuchoka pano pa Rufita mboma la Chitipa. Ine ndiyemwe uja ndimakunyasani uja Comrade Right Mangochi zimisani China mongodusa ino simaona kwacha ikugwa ikudumpha zocheza ndiye kuli Adam Smith anakamba ya kufunika kophatikiza politics and economics kuti you can't do politics without economics, because if you're talking about politics, talking about development, you can't do development if you're not able to run the economy. And therefore then this country has failed to run the economy, and therefore they can't talk about politics. Zochezat mukauze chifukwa politics ndi nkhani ya chitukuko. Tikumvana ine kwezi chitukuko cho chimasowa mafuta ache amene ali kuyendetsa bwino nkhani za chani ya zachuma. Mukalephera uku ndiye kuti mwatani mwalephereratu. There we are telling you today that this government has failed. It has failed, and it is a shame to fail in this manner. So you can look at countries around, ka Mozambique, ka Zambia, de tikamane na kuti ai zakuti ku Ukraine yanchani. Everywhere is like that. Tikumvana koma anzathu akuita perform if it really tiri pombo. So we have no excuse. And where's still ngati atosaganiza iniyo can you be traveling around every mkangomva kuti kuli sonkhano mwanyamuka andipo anthu amanyamuka oposa 100 kumathamangira uko ulendo amapita to before akamapita muja anthu atani afika akamachoka soja kwasiyaso ena mbuyomo. And you do that every day. Ndrama zaje mukuthamangira kumaonongazo mukufinya anthu ndi misonkho kukwera mtengo kwa chani kwa zinthu pocha misonkho yosiyana ndi mukatola ndalamazo kumazikisa ntchito mopusa moteromo ayi ndinosaganiza. So we are asking you please chonde from now onwards siyani kuyendako ngati nyumba ikupya tikhale pansi tikonze zinthu. The little money that we are able to get kuchokera ku misonkho uko tisave zisalowe ma allowance ndi kuyenda iya. Tiyeni zochepazo zigwire chani ntchito zisapite matumba mwa anthu ochepa. Nde ngati mwamva mukawauze chifukwa ine sindikuapeza mukawauze. Okay, komanso chinthu china we must know kuti zikoli ndila tonse fetili pano zikoli chani ndilatu. Palibe amene atakonze ziko lino apart from ourselves.
So ngati tizikusokonekera tizitukwane tokha chifukwa timasankha molakwaso ndi mopusa. Zimene zikuchitikazi zithandize kuganiza ndi kumasankha moyenera. Kaya mawa wina zakuza voterani uje voterani musana mvotera sangomvesera kuti mvotera amenewe. Musangomvesera zimenezo. Mugwise ntchito chani? Mutu wanu. Kuti awa kuti tivotera uyu kodi si ajapanga izi na uyu sindivoteranso zika sindifunanso. Anthu akhala kuti mukalembese kalembeseni mwa unyinji chonga simukalembesa muzalo wa mboma anthu amene simukuafuna azapitiriza zinthu zopusa. Ndiye please chonde mukamva kuti ya registration chani ma ID thamangirani kumene kwa mukalembesa fandi mwa iwanu ndipo kusachita zimene Mulungu akufuna chifukwa zimene Mulungu akufuna ndimanena kunena kuti mmene Mulungu amaneka dziko lapansi anayika zonse pamalo pache ndi munthu kumeneka kotani komaliza kuti munthu asatani asavutike. Tsopano ifeyo tikamavotera zopusazo anthu kumavutika ziko munomo ndiye kuti kusemphana ndi maganizo a Mulungu ndipo ndikuchimwa pamaso pa ndani pa Mulungu. Therefore we need to put there the right leadership imene izipanga zinthu mogwirizana ndi mmene Mulungu akutani akufunira. Basi mawu ndi ati ndamene ziko mukambiri funa zabwino zonse.